Jil baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan di rumah tangga berunding. Karena kalau ada berunding di rumah tangga nanti terjadi kesalahan. Ada kisah orang laki bini. Nang laki gawian motong karit. Nang bini bertetapas ke tepi sungai. Rupa nang laki tulak motong karit sesubuhan. Sepida ditinggal di muara jalan. Motong karit ke hujung kabun. Ada pemuda nang tanggung macal. Kadejo macal tanggung maantara tetamu sepida cuntannya tapi kada dihabisakannya. Bannya sepida nang hadapan do dipacolnya, bawanya bulik, sisanya gantungnya ke pohon karit. Nang tuhani bulik mana kakauran cari sepida ayu jasidin. Iingatanku di sini sepidaku kenapa hilang? Tuhuk sidin berpikir iya ai di sini tapi hilang. Cari isidin, alhamdulillah ada tergantung di pohon karit. Tapi bannya hilang sebelah. Ujasidin ayuha, alhamdulillah ya Allah. Kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Becucuntan kada dihabisakannya. Masih ditinggali hagin aku turunakan sidin. Hendak dinaiki bannya dia ada sebelah. Terpaksa dipikul. Ayuha sepida aja kita bergantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam. Sampai ke rumah bini pulang, gak ada di rumah. Rupanya nang bini bertetapas pakaian di tepi sungai. Sekalinya kada lawas bulik bejujung bakul tetapasan. Bunil hilang sebelah. Ai janang laki mana bunilmu sebelah umanya. Oh janang bini tagugur takait di sungai. Ai janang bini kemana ban sepida pian sebelah. Hilang juga na jenang bini kita ni senasib dan sependeritaan. Mungkin waktu menikah saking bahagianya berjanji siap hidup bahagia bersama, menderita bersama. Imbaham tak imbahi. Makanya kita ni kayak aja bahagianya, berjanjilah siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Amun ada bergantian, amun tak imbahi ngalih pas bini sakit parut nak berenak. Laki sakit hintuhot siapa memilih bidan. Makanya bagus bergantian. Makan tengah hari sama berpikir. Pikir nang bini maras lakiku motong karit. Mun kada bersepeda berjalan orangnya dia pindah manggah pulang. Baik aku mengalah aja nang bini. Bunil nang sebelah ni ku jual harga pasar. Duitnya tukarakan ban sepeda sebelah. Maraha ulun kada bebunil asal laki ban sepeda dua belah. Rupanya nang laki itu juga. Jenang laki maras bini ku bunil sebelahannya. Napa pulang jurang tetangga di sebelah. Maka bini orang tu bunil sebelahannya. Baik aku mengalah aja nang laki. Ban sepeda nang sebelah ni ku jual ke pasar. Duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Tapi kada berunding. Sama baik tujuan esok tulakan ke pasar. Nang bini bebungkus bunil, nang laki besahan sepeda. Nang laki jual ban sepeda, tukar bunil sebelah. Nang bini jual bunil, tukar ban sepeda sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang pulang. Makanya Nabi melajari berunding, kita berunding. Kalau kita selalu minta pendapat orang lain, tanda orang kada sombong. Karena penyakit sombong itu berbahaya. Walaupun hebat, kalau sombong berbahaya. Makanya iblis itu kurang apa? Iblis itu beramal 800.000 tahun. Beisi murid malaikat. Kita siapa ada nang beisi murid malaikat? Paling ada murid buntat. Ini kadang masuk, kadang kada. Senunuhan masuk guring sekalinya. Tawaf di Baitul Ma'mur tuh 40 tahun berturut-turut. Kita mana sanggup tawaf 40 tahun sehari, jadi entah pada sanggup. Dosa ke Makkah surau ini jadi mengelilingi dari pagi jam 6 sampai patang jam 6. Insyaallah esok keluar Quran. Ada orang gila hanyar. Mana sanggup kita, kurang apa? Tapi karena sombong makanya keluar dari surga. Nang sudah di surga keluar. Apalagi kita nang belum masuk surga. Jangan coba-coba sombong. Ini hanya sedikit hebat sudah agak bergaya. Kemarin patuhon kita. Sekali sudah hebat ke depan tuh lagi. Ndak kayak kada melihat lagi di kita. Nah itu agak sombong. Kita kada boleh sombong. Orang sombong itu kada menyadari
bahwa asal kejadian kita ini dari mana. Kita ini kan dari tempat nang hina. Makanya kalau kita keluarkan penuh dengan kotoran, karena kita berdiam di tempat kotoran. Setelah kita keluar penuh dengan kotoran. Karena bila kita mati masuk ke lubang kotoran pulang. Manda denang kada kotor. Namun di sebelah mayat hanya seminggu meninggal kita masuk ke situ pulang. Najis tuh. Makanya tanah kuburan nang hanya meninggal itu najis tuh. Maka karena kita keluar dari yang kotor, karena bila kembali ke tempat nang kotor, maka apa aja nang kita makan keluarnya pasti kotor. Kayak apa aja bungasnya. Makan ubi kayu bagus, sekarang kantot mana bagus lagi baunya. Makan durian meninggur bau arom, hadang ini bekantot. Walaupun bungas, hadang buat apa ibu kantot. Talior pulang, karena bantal, karing, 2 meter keciuman baunya, menjelujok parut mencium. Kita ini minta maaf lah. Mahal liur walid pada liur kita. Liur walid 17 juta sekilo. Liur kita sepikul adalah kok. Hendak sombong, nang apa disumbungakan? Makanya belajar kita menghargai orang. Satu. Lalu apa hikmahnya? Kita mengenang kembali peristiwa yang sangat luar biasa, yang tidak terjangkau oleh akal pikir kita, kecuali dengan keimanan, kepercayaan dengan kekuasaan Allah. Hikmah yang kita harapkan agar iman kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kata sahabat Utsman radhiyallahu an, innal mu'mina fi sittati anwa minal khauf. Sesungguhnya kita orang mukmin terhadap 6 macam perkara harus ada merasa takut. Yang pertama, min qibalillahi ta'ala ayyakhuza imanahu. Terhadap Allah kita ada merasa takut kalau iman kita diambil Allah. Maka selalu berdoa, ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Maka orang-orang hebat itu sedetik pun hatinya kada mau lupa Allah. Makanya orang hebat, orang alim, orang soleh, sekalipun sugih, laisat minat dunia. Nya kada termasuk dunia, karena inya hanya ingat Allah. Ada di Jawa Timur kiai besar, sugih, mobil mewah, rumah bagus. Ada yang prokdes. Apa katanya Tuan Guru juga? Hidup kada menunjukkan kesederhanaan. Orang pang Tuan Guru itu contohkanlah hidup yang sederhana. Ini kok mewah banget. Aturannya Tuan Guru jangan begitu. Kenampakannya hubut dunia. Seakan-akan kan begitu. Mendengar kiai itu. Ada sarik ada sidin. Suruh din berpikir seorang. Panggil sidin. Oje sidin hari ini ikam umpat aku naik mobil nang mewah nih. Tapi ada tugas. Ikam jasidin ingkotiakan cawan kunang bisi banyo nih. Jangan sampai terlimbak. Maka panu nang naik mobil kayak apa terlimbak. Maka sopir aja bilang bebungulan banget. Menjejak gas ke depan dia. Apa terjungkang ke belakang. Mari bakajut tasungkam ke depan. Tikungan di gasnya. Nah maka ada singgul-singgul kita. Menang dijaga banyo. Jangan terlimbak. Berjam-jam baru bampe. Memendak kiai tanya. Ujaki nyaman lah naik mobil kunang mewah. Uji sidin kayak mana nyaman. Aku sibuk menjagakan banyu pian yang terbalik kayak mana nyaman. Aku miti aja kada. Kayak apa indahnya pemandangan gersawat. Kayak apa nikmati pun di mobil gersawat. Kenapa? Perhatianku hanya terpandang kepada banyu. Nah jasidin. Itu tuh aku tuh jasidin tuh. Aku kada sot menikmati dunia karena hatiku hanya ada Allah. Dia denang lain ada. Maka hanya Allah nang ada di hatinya. Ngintugin kada menjamin belum husnul khatimah. Makanya ada kiai berisi burung. Kiai itu sebagian ada nang bingun burung. Di Jawa Pekalongan pun ada nang berisi burung kiai. Daerah Jawa Timur ulun bertamu, ulun hitungi keranjang burungnya 4. Maju aku banyak banget burung guru nih. Di kampung kami ada orang bingung burung banyak juga. Cuman gayanya lain. Kalau guru bingung burung, pepagian dilatih berzikir.
Kalau kampung kami beburung tuh pepagian bingung burung ketutut. Pepagian dilatih berkuraak, katik ketutut, kada bebejo, kada petapih kan. Tut ketutut aja mengatik sekali menggulung tapi. Tut ketutut aja gulung pulang tapi akhirnya ada jauh beda on burung nang di kurungan tuh. Ada nang lalu panjang kisahnya jadi sekalinya kiai ini ada tulak pengajian. Oja kiai santri tolong jagakan burung kok sampai waktu makan beri makan nih. Rupanya santri ini imbah memberi makan di burung tadi kedingat mengunci lawangnya. Lalu lawang kurungan burung itu ada berkunci. Kiai datang, kucing masuk. Begitu kucing masuk ke dalam kurungan tadi, kiai jambak kucing tuh. Tak dulu kucing menjambak burung tuh. Sekali dijambak burung, ngak je burung tuh mati. Kucing mengikut, menangis guru, sedih. Berminggu-minggu kada kawan majar, ungut sedih. Aduh, je santri gawat kita nih. Gara-gara kita kiai kematian burung, lalu dia sedih. Kada berselira lagi. Kayak sedih terus akhirnya santri mengumpulkan kekawanan. Jadi santri tidak ada jalan lain, kita harus sumbangan. Kumpulkan duit. Hagin menukar burung nang bisa bercakap. Hagin mengganti burung guru tuh. Kapan perlu burung guru bisa berzikir, cariakan burung nang bisa ceramah. Nah, jadi mun guru berhalangan burung dari ceramah. Mana ada saking hendak berbuat baik tadi dapat tai burung nang bisa bercakap. Antar ke rumah kiai, Pak Kiai minta maaf kami mewakili semua santri. Ini burung mengganti burung sampian. Karena sampian sedih mati burung. Oh ya siapa nang sedih aku mati burung? Aku bukan sedih matinya. Aku yang sedih tu Jasidin burungku setiap hari berzikir. Tapi kenapa akhir hayatnya ngak langsung mati? Itu nang kutakutan Jasidin kita hari-hari berzikir. Kalau nanti pas anak mati sakarat maut ngak mati. Ada nang anak mati buka aja. Buka. Rupanya terbayang kalutok. Karena tukang kuncang kalau lambatan membuka. Nah kan soal khatimah namanya. Itu nang ditakutan nih. Makanya kita kada boleh merasa aman. Kalau iman nih diambil Allah wal iyadzubillah min zalik. Apa penyebabnya? Kata Imam Abu Hanifah 3 macam penyebabnya. Nang pertama karena tidak bersyukur dapat nikmat iman wal Islam. Mestinya kita bersyukur aja hidupnya. Karena kita orang beriman. Kita tahu tidak ada satu kejadian terjadi nang di luar kehendak Allah. Tidak ada orang nang hebat dapat menembus pagar takdir Allah. Siapa yang sanggup? Mana bisa? Tidak bisa. Maka apa yang terjadi? Pandang di balik itu ada Allah berkehendak. Maka hidup jangan mengeluh, bersyukur aja. Dijadikan Allah kita sugih, alhamdulillah. Kada sugih nasiblah. Tadi apakan? Jangan pati kita mengeluh. Lagian sugih susah. Sama aja juga pemakan kada jauh beda kada. Orang sugih, orang susah minum secawan, nang sugih secawan aja juga. Cuman beda banyunya. Nang susah banyu putih, nang sugih teh telur. Besok ada mai pulang dah. Ini bisa dibawa Haji Iwan nih sok ke sana nih. Orang susah makan sepiring, nang sugih sepiring aja juga. Mana ada sejarahnya orang susah makan sepiring nang sugih sebeskom dede. Orang susah tulak keundangan kopiah sebuting. Ini kan nang hadir ini kan ada nang susah nang sugih. Nang sugih syuting aja juga. Mana ada sejarahnya orang susah tulak keundangan kopiah syuting nang sugih bertumpang 7. Itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Maka itu untuk apa kita mengeluh? Tapi kita selalu berdoa. Berdoa kita minta rezeki yang banyak, berdoa. Tapi dapat itu nih diapakan? Kita nih mengkadai rezeki kita, nang dihadapi kita makan. Ulun sudah Surpi selalu bicara. Di ulun nih mengurus hendak menempatkan kiai acara haulan Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu an.
pakai mobil, ulun nang nyupir pakai mobil Innova hitam halam nang ulun jual dah. Jadi sekalinya kawan bertiga. Nah, sudah kawan bertiga tadi berempat ulun ke tengah harian karena runding lawas. Jakawan ulun makanan ulun kita di rumah makan. Kan kada sengaja bang tulak tuh. Haharai duit, ada duit 280.000 di kantong. Iyalah makanan. Kupikir cukup aja berempat nih. Ulun tadi mengira kawan ini makan lebih kurang ulun aja. Apabila ikan, lauknya ikan lupang. Ada bisa menyebelah ke undang galah begitu. Sekalinya sudah dudukan berempat. Kawan nang sikong nelipun kawannya pulang. Datang bertiga naham jaku bertujuh. Dihidangkan makanan. Ikan senangin do nang besangak nang panas do nyeberang piring. Seberang sana bundurnya, seberang sini kepalanya. Hayam kampung nang besangak nang panas do. Kemudian hundang galah nang besisingot nang besatang do. Dem hati ulun mudahan nya kada melihat di hundang galah. Sekalinya hanya mah ngaut nasi, cap jaka ikan senangin nang ganal di. Patuh jago 50.000. Kau hitung dah rasa. Aku belum lagi makan. Cap ke daging 20.000. Sekalinya undang galah dia bisa kan nyaman mitong je. Pikir hati mitong nyaman, duit kawan nih ganang kayak apa nasibnya. Terpaksa ulun makan jingkol. Jadi jaga Ustaz Abu Amar yang sikong. Apa Ustaz kadang ini? Jago kada biasa. Nyaman jingkol. Bukan masalah nyaman jingkol, ini duit kawan nih kayak Pak. Sekalinya sudah habis, jelas sudah cukup dah. Duit tuh kada cukup, tapi gaya jangan kelihatan. Kita nih kayak Pak Haji, jangan ketahuan pada kada berduit. Gaya berduit masih. Sekalinya datang pulang berempat, ada satu yang kita diwan tukih kelapa. Langsung kau bergabung, jangan gabung sini makanan. Bergabunglah 11 orang. Pikir hati telanjur basah benyalam sekalian ini lagi. Masih juga ada cukup duit ke kawan sedikit. Sekali sudah makanan ku panggil hitung je kok. Kata Haji Asa anggota dia, jangan usat je. Kada usah aja kau hitung. Biar aku bayari. Jangan usat je. Kada aja aku biar aku bayari. Jangan mau dihitung je. Dalam hatiku siapang bungol. Gaya cuman siapa anak bayari duit kada cukup 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tak gaya sing penting penampilan. Dibayar yakannya bujur menyesal ulun. Cakap tahu dibayari ulun mengguhit bedulu. Itulah namanya rezeki tadi. Nah, kenapa kita ada bersyukur? Syukur aja jingkol dah. Kenapa? Jingkol rezeki kita. Bukan senangin. Jadi hidup nyaman, bersyukur aja, nyaman hidup. Dapat anak gagah bungas, alhamdulillah. Sekali lahir anak, ya Allah, rupa kayak sabut berendam. Marah, kada masalah. Kebahagiaan kada dijamin gagah atau kada. Banyak orang gagah, hidupnya kada pati bahagia. Tetamu aku masih bujangan, masa kawin kada belum. Nang rupa kayak sabut berendam tadi 4 anak dah. Aduh ya kok meriset nih. Nah kan betul. Dah ulun ini cakap apa adanya. Sopi membuktikan. Makanya kada perlu kita mengeluh hidup. Hendak gagah hendak kada. Kada masalah. Lah orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Orang bungas kan kada menjamin dapat bini gagah. Tapi adalah juga nang gagah dapat bini bungas. Contohnya aku. Saya nih sampai ke Banjarmasin orang bilang mirip Afgan, apalagi bukan orang Tembilahan aja bilang orang sana gini sampai ulun ini kan sadar kalau ulun ini gagah kan sadar. Saling berceramin dasar gagah juga rupanya. Lagian orang bisi bini bungas kadang jamin juga lebih bahagia daripada bisi bini nang ada bungas kadang menjamin. Makanya kita ini hidup santai saja, santai. Artinya syukuri apa yang ada. Jangan pati banyak mengeluh. Dijulungi hujan, alhamdulillah orang beriman gitu. Memandang siapa nang julungi hujan. Dapat rezeki 5.000, alhamdulillah. Mandang siapa yang julung dah. Kita kalau nama menjulungi kita, orang yang kita kasihi, orang yang kita idolakan, walaupun sapu tangan yang dijulunginya, bah sayangi banget dah. Cium-mencium ke sapu tangan. Kenapa? Karena yang menjulung itu orang yang kita cintai.
Siapa yang memberi kita? Allah. Kita meletakkan di hati ini Allah. Karena kita meletakkan Allah ada di hati kita, apa nang dijulungnya tersenyum. Makanya Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Allah sampaikan kepada umatmu, kalau umatmu menanam padi, buahnya semua hampa, wajib bersyukur. Ujian nabinya Bani Israel, ya Rabb, bagaimana umat kami hendak bersyukur? Buahnya hampa bertaan. Cakainya ada nang BIC segentang hampa 10 kaling masih ada yang disyukuri, barang hampa semua. Lalu Allah jawab, dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya. Kalau Allah kadang mengingat kita, mana tumbuh padi itu? Kita tanam tumbuh, sudah tumbuh hampa pulang. Sekalinya cari ke BIC pulang sekalipun. Kenapa? Karena yang ngasih buah Allah sekalipun hampa. Maka sedikit kita syukuri, banyak pun kita syukuri. Kalau kada bersyukur, kita ini sudah tahu semuanya daripada Allah. Kita kada terima dengan takdir, dikhawatirkan mati kada husnul khatimah. Jadi kita ridah aja dengan takdirnya. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an dalam kitab Risalatul Mu'awanah bicara masalah takdir, ular gonal nang bewisa gugur di hadapan sidin. Berteriak jemaah larian, sidin kada. Memang kalau bicara takdir ini selalu ada ujian. Ulun kemarin bicara takdir, soalnya Honda ditumbur orang. Honda parkir tumbur orang, pecah kapnya. Lalu dibilang, wah Ustadz katanya minta maaf Honda tertumbur. Jaku marah kada masalah, kada masalah. Lalu di hati sing sarikan, Honda hanyar, Honda sekopi pulang tuh nah hanyar. Bicara takdir pulang. Sandal ku pulang hilang. Sandal Mirado nang 400.000 tuh hilang. Berganti orang pulang harga 150. Bicara takdir hilang pulang. Maunya aku bersandar capal. Makanya walamnya aku wani bicara takdir hendak hilang lah situ. Apabila hilang paksa jadul mengganti ya kan. Pokoknya ganti nang mahal Mirado kada aku tahu. Aku berdua aja mudahan hilang sandal aku tuh. Jadi nyaman penatian ganti ya kan lumayan. Maka malam ini saya berani bicara takdir. Sekalinya gugur ular ganal, melangak ular tuh, Tuan Syekh kada bergerak. Kenapa kada bergerak? Sidin percaya dengan takdir Allah. Kita percaya juga, cuman praktik kedua ini. Siapa yang percaya? Percaya kita dengan janji Allah. La in syakartum la azidannakum. Apabila kita syukuri nikmat pasti ditambah. Berwakaf tambah, bersedekah pasti tambah. Yakin kita dengan hadis Nabi, la yu'tihi asyukra illa waqad a'adda lahu aziyadah. Tidak dititipi Allah sifat syukur di hati hamba kecuali ditambah. Yakin kita dengan doa malaikat, Allahumma ati mumpikan khalapa. Ya Allah, berikan ganti yang lebih baik kepada orang yang nyumbangkan harta untuk kebaikan. Yakin ya? Tapi kedua ini kita nyumbangkan banyak kedua ini. Mencari duit pacah juga. Hari Jumat lalu cilingan ahar begamat. Nya mengantok bang. Asa duit 2.000 masuk aja ke dalam cilingan. Sekalian ada belanja cari ada duit 2.000. Nah berarti nang 50.000 masuk ke sini. Paksa bebulik pulang ke masjid. Kau menjadilah 250-an nang pertama. Ada hurufin aja nang 2.000. PHP namanya, pemberi harapan palsu. Ada orang yang datang malam nih. Apabila cilingan lewat mesti mahar duit haloi. Padahal ngintu tuh harta kita. Tapi kita kada berani. Percaya. Tapi kedua ini Tuan Syekh percaya tapi berani. Tapi cocok. Amalnya mantap. Mun kita kan amal kada. Kalau Tuan Syekh itu beribadah malam 40 tahun, wudu isya sampai ke subuh kada batal. Kita hinggatai, tapi sembiang subuh jam 4. Tarik isya bisa. Sidin mengkhatamkan Al-Quran, wajar wani mahdengi. Amun kita ular ganal menuju ke kita kada buka, itu ketinggian ilmu daripada amal. Apalagi tetap ular sambur bulik ni melangaknya, surungi betis. Apa surungi betis? Patoknya kada-kada. Itu bukan tawakal, itu bebungulan. Jelas surat sambur melangak, kenapa disurungi betis? Itu ketinggian ilmu pada amal. Melayap ular itu masuk ke lengan baju,
Melayap di baju kada bergerak sidin. Karena sidin percaya dengan takdir dan wani praktik. Keluar buka ular tuh. Kita jangankan ular tabuan, ulun sembahyang masbuk di kampung orang masbuk, lalu tahiyat akhir malabuk tabuan gugur, maka lamak tabuannya. Rupanya di kampung ini lama-lamak tabuannya ganal pada ibu tangan nih panjang pulang. Jago ini menyangat mengiringi awak ini. Maka begitu gugur ulun tahiyat akhir dah. Melayap menuju ke ulun pulang tuh. Banyak kekanakan halo-halo sudah imbas sembahyang. Kehendakan ulun tadi kekanaknya lah mengwirakan. Karena kan itu tuan guru masalahnya. Ini empat belajar kekanakan tuh. Soalnya kada serius lalu apa aja kekanakan? Hayu. Aduh, aku bilang kanting parut menahani jangan sampai itu. Kita percaya tapi kada berani prakteknya. Jadi kita ni apa yang terjadi serahkan dengan Allah. Yang penting kita bersyukur aja hidup. Nang kedua, kenapa iman diambil Allah? Karena kada pernah takut mati. Mestinya kita ni ada merasa takutan mati. Kita naik pesawat sing takutanan. Ulun naik pesawat bulikannya karena delay. Ulun dipasani dah. Ustadz kalau terbang ke Banjarmasin atau bulikannya jangan ngambil Patang. Jangan ke Patangan karena di timur-timur tuh cuacanya kurang baik. Cuman sekalinya delay pulang 2 jam. Tahu ngotak kok apa pikir hati mahadang umur kok 2 jam lagi ini nih. Jadi macam-macam ya curiganya karena takutan. Maka hari muru kada beempihan. Hujan setumat tarang muru pulang. Naik pesawat maka 1,5 jam cuacanya kada pati baik sing takutanan. Takutannya selamat kada di alam kubur mestinya lebih takutan. Kalau di pesawat kita takutan ada masih pilotnya. Pilot yang bertanggung jawab. Ada mesinnya di kuburan siapa pilotnya? Mana ada pilot di kuburan gitu. Awak begana di kuburan. Selamat kada. Kata Imam Syafi'i amalan di kuburan tuh pertama waktu hidup jangan ketujuh nyambeti keburukan orang. Allah murka dengan hambanya sesedikit-sedikit qil. Apabila berkata uja orang. Cakap orang terus di bawahnya. Amun boleh kita menceritakan uja orang tapi nang baik. Makanya kita jangan menceritakan orang kecuali kebaikannya selamat tuh. Kalau kada sanggup menceritakan kebaikannya auliyasmut, berdiam aja. Jangan bercakap. Itu lebih selamat. Karena kadang-kadang yang dicakapkan itu cakap betul. Inya amun orang berkirim pasan bisa berlebih. Amun orang berkirim duit bisa berkurang. Hitung-hitung duit rokok. Tapi kalau pasan bisa tak. Anu sampai akan wacil aja. Aku kada kawat tulak. Awak kada peti nyaman. Sampai akannya ay. Anu jadinya bepasan cilai kada kawat tulak. Ujannya awak kada peti nyaman. Tapi mau lihat aja cilai gagahai. Nah kan bertambah kan. Tambahannya ini nang apa aja mau dibumbui itu nyaman. Hulu parang itu ingin digulai nyaman. Kuahnya menhulunya tetap pengen nyaman. Nang apa aja kalau dibumbui itu nyaman. Cerita tuh kenapa maka rame? Karena dibumbui. Apalagi nang membuat cerita tuh kada ketujuan orang tuh. Wow makin rame lagi tuh. Lengkap tuh ada masakonya, ada asamnya, ada ikan bilisnya, lengkap tuh lamak lah pokoknya. Makanya kita jangan pati nyambeti orang. Kata Kiai nang di Jawa Timur kemarin, orang nang katanya nyambeti orang tuh kebanyakannya lelakian, ada semunyaan bang, membibinian dasar bawaannya, ojesidin, gatal montong kita nih nyambeti orang, mana buktinya kita nih banyak nyambeti orang, ujian Nabi inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la ya'ni. Nabi bilang, orang paling banyak disiksa hari kiamat terlibat banyak cakap. Terlihat cakap banyak nang kada ada faedahnya tapi malah menceritakan aib orang. Kalau bisa menahan insya Allah di alam kubur nyaman. Maunya kita nih ingat mati. Dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati ukrima bisalah sati asya, nanti kita dimuliakan Allah 3 macam perkara. Pertama ta'jilut taubah, kita bersegera memperbaiki diri, memperbanyak amal ibadah kepada Allah.
kalau kita ingat. Tapi kalau lupa, at-ta'jil bitaubah, menunda-nunda, kaina, makanya gagal. Kata almarhumlah Gus Dur, kenapa kita ini selalu gagal? Karena selalu menunda-nunda, melambat-lambatkan. 3 pertanyaan, 1 jawaban. Ojasidin, kenapa sebabnya gigi sawat sakit? 1. Kenapa rumput di hadapan rumah sampai tinggi? Kenapa maka bini sawat betianan? Kesalahannya karena terlambat, belum mencabut. Coba ancapi mencabut. Kada terjadi, ancapi hak. Kita ini selalu menunda-nunda, itu makanya bermasalah. Coba gigi itu ancapi dicabut, kayak pang sakit. Rumput di hadapan tuh cabut, kada sakit kada. Nang ketiga, kada bani nyambet. Kan menunda nang gagal tuh. Makanya kita nih ingat mati kada mau menunda-nunda berbuat kebaikan. 1. Yang kedua, wakana atul kalbi, hati menerima apa adanya. Coba lihat kucing tuh, pasrahnya. Nang apa aja dijulungi orang makannya. Inya tuh hok mahadang pilih-pilih matanya nyaunya, inta oi jenya. Soalnya dia habisakannya dagingnya, tertinggal tulangnya. Timbainya ke dinding, tajujurang mbak kucing mengapong. Sudah dapat langsung dimakannya, ngew ya, terima kasih. Antara 2 lah, mengkata ngew pemalarnya. Cuma kita kadang ngerti. Tapi hebatnya tulang itu dimakannya. Padahal nyaman sapang tulangnya. Nyaman kada tulang dah. Mau kada percaya, boleh coba kan boleh kena. Makan tulang dah. Mau kada ketulangan, tapi nya tetap bersyukur. Tulang pun bersyukur ha. Padi hampa pun harus bersyukur. Kenapa bersyukur? Karena Allah masih ingat. Kucing kenapa bersyukur dikasih tulang? Karena kucing sadar majikan masih ingat waninya. Jika kada ingat kucing, buangnya tanah. Berarti kucing itu bersyukur karena inya ingat. Karena kucing tuh. Nang apa aja dijulungi, ayo ha. Cuman kucing ini berundingnya berdua. Laki bini dihiga tanggoy. Hingut-hingutnya ada sinangin. Bersangat dalam tanggoy, cuman jak kucing kayak apa cara membuka. Nang laki nyorong betis tangan, kuetnya nang bini bersosop. Dapatnya ambil, cuman sudah dapat berebut, kedengaran ampunnya. Ambil ampunnya sesapu lidi, hambatnya burit kucing dah. 4 kali kucing melacong, 3 kali tak kami senangin maka takipai. Aduh, jak kucing nasib senangin luput, burit kena catok, awak tak kami 3 kali. Tapi kucing kada marahnya, kada marah. Paling setengah jam datang pulang becangol. Tapi nya kan langsung masuk ada bagaimana halawang hala. Mitihi ke kita. Ngew. Boleh masuk jenya. Apabila kita ambil sesapu pulang buka hanya pulang. Mau kita beranai bagamat inya. Ya bengiau pulang ngew. Minta maaf jenya. Han marasnya kucing. Apabila dia bisa pun melacong pulangnya. Kenapa kucing tuh maka kanaah ujar guru kami karena kucing tuh kanaah nya pernah bercita-cita tapi terbuli ke kucing pulang. Kucing itu berjalan dari pagi sampai hendak naik ke gunung. Bertetangah harian kada sampai belum. Sekalinya liwat burung terbang mencipur sampai ke gunung. Mahija kucing nyamannya jadi burung. Sekali bertungkas terbang sampai ke gunung, berdoa kucing, ya Allah jadikan aku burung nyaman pang terbang sekali bertungkas sampai ke gunung. Karena cerita jadi karena kada jadi bercerita kok. Pokoknya jadi burung, sudah jadi burung terbang terlewat laju tertemur gunung, gugur tergulung sakit. Tapi pikir kucing, ya Allah kada nyaman jadi burung, ya Allah tertemur gunung tergulung nyaman jadi gunung hadi tumbuh kada bergerak. Coba pang ya Allah jadikan aku gunung, jadikan Allah gunung. Sekalinya turun banjir lamas gunung, mahja kucing kada nyaman jadi gunung lamas, ya Allah nyaman menjadi banyu hamulah lamas surang, jadikan aku banyu. Sudah dijadikan Allah banyu, sekalinya lewat sapi 2-3 langkah tabihira, maka sapi membihira sekali bihira semangkok banyaknya. Itu kalau dicampur kahagin nang masak rendang daging cocok banget kok, mirip banget. Berdoa, ya Allah jadikan aku sapi nyaman menghirai orang, jadikan Allah sapi sekali diikat pulang leher sampai ke hidung, maja nang sapi kada nyaman aku, jadi sapi bilang wahin terus muka hidung cucukannya, minta ya Allah jadikan aku tali nyaman mengikat gulu orang, jadikan Allah tali sekalinya siang malam karena ikut tikus, ya Allah kada nyaman jadi tali, ya Allah karena ikut tikus nyaman jadi tikus sama ikuti orang, jadikan aku tikus ya Allah, jadikan Allah tikus sekalinya siang malam karena kapung kucing. Ya Allah bulikakan pulang ke kucing biasa. Makanya kucing itu bulik pulang, makanya kena ahnya
syukur terus hidup nang bandingnya kucing makan nyaman, guring nyaman. Makanya kucing itu guring nyaman terusnya, nya bersyukur terus. Tapi kalau kadingat mati ada murida bil qafaf. Ketiadaan merasa puas dengan kehidupan nang sudah cukup. Kita nih dibanding orang-orang tua kita bahari jauh lebih nyaman kita nih. Kami terpisah dengan keluarga di Medan. Di Medan daerah Lubuk Pakam Perbaungan. Nenek kami beenam beading. Nenek kami nang bibini itu pembungsunya. Berarti 5 beading tertinggal di Perbaungan Lubuk Pakam tuh. Merantau musim Jepang ke Kuala Tungkal. Putus keluarga. Hendak bebulik pulang ke Medan ke Dakawa lagi. Kami pun dulu cucu-cucunya hendak ke sana berduit ke dede. Kami puas makan nasi berbagi piring, cakap hibak piringnya. Sikit juga ikan karing tuh diribit-ribit. Rumah hatap daun, dinding daun. Bila humap kami lubangi sedikit, hanya betingoy, masukkan angin ke cipusan, kayak kipas angin. Lawang ini bukan papan. Daun nipah itu disambit, gepit on buluh. Kadang kada bersunduk kada malam. Lagi napang disunduk juga. Ada kucing bakarat ketumbur bungkas lawang dah. Tapi napang dicuntan maling juga bienang cacahan acan hasa mangkok. Tarai hirup mau sakit parut isok. Nyaman hidup bahari. Jadi kada kawa berkunjung kada kawa. Kita sekarang nih nyaman. Hendak berhubungan bercakap lewat HP bisa. Dulu ngirim surat belum tentu sampai. Hendak ke sana kabila sampainya mun wahini tinggal naik bot pancong terabang di atas laut 2 jam juga sampai. Mun bahari orang bersangu berdayung perahu ngalihnya mencari keluarga. Tapi kita kadang-kadang masih merasa kurang puas. Makanya kalau kita ingat mati, kita selalu menerima apa nang ada. Nang ketiga, kalau ingat mati, wan nasyatul ibadah. Wan nasyatul ibadah, nanti dia kuat beribadah. Tapi kalau lupa mati, dia at-takasul fil ibadah, kurang beribadah. Nang ketiga penyebab nang dikhawatirkan matinya tidak husnul khatimah karena suka menzalimi orang, suka menganiaya orang. Makanya kita kada boleh menganiaya orang. Sekalipun ia menganiaya kita, kita jangan membalas. Karena kalau kita membalas, kalau terlebih, maka kita juga menganiaya orang. Contoh gampang, ada kisah kawan saya. Orang ini tulah ke pasar berpumpung, mahadang banyu pasang bergantung di Jerembah. Musim durian, nukar durian. Panas hari buah kajang. Nang tuhani mahadang pasang bungka durian. Asa kapingin makan sidin mongkong duduk di kajang di pumpung. Sekalinya datang pumpung berikutnya tertumbur pumpung sidin. Terjungkang nang tuhani terkipai durian di tangan sarik sidin. Keluar sidin. Ngapa kau tumbur pumpung kau sidin? Biasa lapa ajanya. Kayu sama kayu berhentam. Karena ya sidin. Masuk sidin ambilkan din kulit durian tuh. Kokotakan din kamu hanya. Ngapa pak kau kokotkan kulit durian kamu aku? Biasa lapa katanya. Kulit sama kulit berhentam. Tapi kan lain kulitnya. Satu kulit muha, satu kulit durian. Kawan menumbur pumpung kita cuman kayu nang lingsak. Sekali membalas muha kawan rakai. Itu zalim namanya. Tapi inya salah. Tapi kan inya salah kan segitunya. Yang bermasalah kan cuman pumpung. Kalau kini kan mengenai jiwanya, mengenai badannya, itu hitungannya zalim. Maka kita jangan pernah menzalimi orang, jangan pernah menganiaya orang. Amalan mengambil dari hadis Nabi supaya husnul khatimah, masuk surga, dosa diampuni. Apa amalannya? Ujian Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya nanti ada kalangan umat manusia masuk surga majjanan, gratis, cuma-cuma, hadiah. Menurut itu hitungan amal, ini tipis harapan masuk surga. Dosa banyak. Tapi kenapa maka masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka hai Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama. Apabila orang di hatinya jangan bergisir
mencintai ulama. Letakkan ulama ada di hati kita. Letakkan orang soleh ada di hati kita. Pak, insya Allah husnul khatimah. Tapi kalau lari daripada ulama, dikhawatirkan nanti wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman, kata Nabi. Nanti dia meninggal dunia keluar daripada iman, wal iyazubillah. Maka itu kita kayak apa aja dengan orang alim, jangan ingkar. Sekalipun menurut kita kada pas. Kadang-kadang orang alim ini ada yang nyeleneh. Dulu diceritakan ada orang alim tuh ada ditakuni orang ini ada berkorban sapi sekong orang belepan. Nah begitu bertanya, bolehkah guru je kami berkorban sapi sekong belepan? Ya guru boleh, boleh. Heboh orang. Kenapa guru bulah patwa lain pada orang sapi sekong hagin bertujuh heboh. Tapi mbah mendengar boleh tadi orang tu tulak bercerita ke lain bahwa kiai itu salah. Padahal kada salah deden, cuman kada habis mendengarkan. Makanya video itu dipotong-potong tuh masalah halnya. Coba bagus-bagus sikit, dipotong-potong nang kada baiknya, dipotong di belakangnya hantam makannya karena sikong pulang. Napa pada berhentam di YouTube. Padahal mun dari asalnya kada itu ada. Ini dipotong kada saut habis. Rupanya kiai itu bertakon pulang. Uja kiai aku nak bertakon anak monang paling halui genal kah? Haloi masih guru ai, rendah, halus. Nah, perlu kamu ketahui Jesiden, itu sapi ganal tinggi, anak mau rendah, otomatis kan kada kawan naik, anak mau ke sapi ngin toh. Mai guru ya kaya pas supaya jangan tertinggal. Aku ada usul je guru, ikam nukar kambing sekong, hagen kejajakan anak mau naik ke atas. Akhirnya berkorban, sapi sekong, kambing sekong, belapan. Siapa yang bilang kada boleh? Boleh. Jangankan belapan, orang 10 gin boleh, asal tambah kambing 3. 20 orang gin boleh, tambah kambing 13. Apa payahnya? Jadi kita kada boleh menyalahkan, mengingkar itu kada boleh. Walaupun menurut kita kada cocok. Kita ni kada cerdas, Bang. Kada cerdas. Jangankan kita nak memahami ulama, teka-teki aja kada cerdas. Uja guru, sesuatu nang jatuh ke bawah kan umumnya pasti mencari ke bawah. Kunci gugur ke bawah, mencari ke bawah. Mana ada HP gugur ke bawah mencari ke atas? Tidak. Tapi je guru ada barang gugur di bawah mencari ke atas. Kita jangan menyalahkan. Kita kada cerdas. Mana ada guru aja barang gugur di bawah mencari ke atas, orang berbungulan nih. Awak nak bungul. Setelah diteliti ternyata ada. Apa dia? Hari hujan, rumah bocor. Titik di bawah, mencari ke atas. Di mana bocornya rumah aku di sini? Awak nak kada cerdas, mendakan uang kada cerdas. Makanya jangan ingkar. Uja guru, aku besi hayam. Hayam di rumah aku tu jaguru 10 ikong. Ku kurung ke 10-nya. Yang ku tanya uja sidin, kalau lapas 5 berapa? Uja orang 5 guru ai. Kada Jesiden 6. Salah guru ni. Jangan ingkar dengan guru. Awak kada cerdas. Setelah diteliti, bujur guru tu. Uja guru dengarkan aku hula. Aku bercerita, hayam ku ada 10. Yang ku tanya bukan hayam. Lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6 7. Lapas 7 8. Betul guru. Awak yang bungol. Setiap ditabang pasti rendah, ditabang lagi rendah. Tapi Jesiden ada nang ditabang tambah tinggi. Mana ada guru? Ada je guru. Jangan ingkar. Guru ni kada biris lagi ni. Masa ditabang tambah tinggi di mana? Sekalinya ada silawar panjang. Silawar panjang tu kalau ditabang ni bertinggi, tabang lagi bertinggi. Silawar handap bae laluan. Awak nambungol. Makanya kita syaratnya jangan ingkar dengan orang alim. Letakkan orang alim di hati kita, insya Allah barakah. Saya sampai ke Kalimantan itu karena saya meletakkan ayah di hati. Kalau meletakkan ayah di hati, sampai ke anak cucunya harus di hati. Kalau ada orang bercakap sumbang dengan anak sidin, menangis hati kita. Sari kadi juga sadih nih, Ray. Kadang orang bercerita kayak ini, sadih kita. Di mana kita meletakkan guru di hati kita?
Makanya kita meletakkan ulun sampai ke Kalimantan yang ceritanya luar biasa. Nanti saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.